ur yeẓri ara mi akken ihedder win ixelqen igenwan yella dinna. D wagi i d aḥaruq, tikwal nxeddem ticmatin, nxeddem tixeṣṣarin, nxeddem n'importe quoi, ntettu di les moments-nni yella Ṛebbi akked-neɣ. Illa mi d ayen yeftus leɛqel-nneɣ. Ananias akked Safira. Di Nouveau Testament i llan, wigad di l'Ancien Testament. Ananias akked Safira di Nouveau Testament, di sswat di les apôtres, ina. Acu xedmen? Mcawaren, imi walan ad znuzen akk tiferkiwin, ad ttawin akk iṣurdiyen ar dinna, ar les apôtres, mbeɛd nini acu, ilaq ad awin iṣurdiyen. Mi tikellex, ilaq ad kellxen. Ilaq ad rebḥen sya u sya. Alors, amek i xedmen? Zzenzen taferka, par exemple, 100 imelyunen, ruḥen, nnan-as, 80 imelyunen i tt-nezzenz. Msefhamen, mtafaqen, c'est-à-dire rran tawwurt, sekkren tawwurt, nnan-as iban weḥd-neɣ kan ad nehder. Akka, ad nessismeḍ ulawen-nneɣ. Mbeɛd iruḥ Ananias weḥd-s. Yenna-yas i tmeṭṭut-is, kemmini qqim dagi, mi ruḥeɣ, ad ten-bluffiɣ, ad asen-kellex irkelli, après ternuḍ tbluffim, kellex-asen ula kemmini akken ad aɣ-amnen mliḥ. Iwweḍ ar dinna urgaz, yenna-yas i les apôtres, yenna-yas aql-awen, ahna iṣurdiyen. Tura nessenz taferka-nneɣ, atan wwin-d iṣurdiyen-nni. Dɣa yenna-yas Pierre, yenna-yas ayɣer, ayɣer ay argaz? Taferka-agi uqbel ad tezzenzeḍ, neɣ d ayla-nnek? Ur k-yettalas ḥedd. Mi tt-tezzenzeḍ, ur k-yettalas ḥedd, ur k-nnan acḥal ara d-tawiḍ. Ayɣer ad teskiddbeḍ i Ṛṛuḥ Lqudus? Ayɣer ad teskiddbeḍ? Dɣa yeɣli dinna Ananias, refden-t. Mbeɛd nefṣ n ssaɛa neɣ ssaɛa après, tkemmel tmeṭṭut-is. A tameṭṭut, acḥal i tezzenzem taferka-agi? Tenna-yas 80 imelyunen. Yenna-yas i wid irefden argaz-im ad kem-refden. Dɣa refden-ten, mmuten i sin.